Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allar rahmot, onora aram asó buli acá gorí. Toi ar uggwá asé munafek. Onno zibá niki don halir Hafez sáb buli hoilé sine. Ibár nam óilde Ayub. Házbandi lage kintu ocánti lagile bái, híte ettór kuttar fua de, ettór munafekor fua de, yián hono hoit no fare. Toi aijjattu prai 2 mac, 2.5 mac age. Íte añáre uggwá kol dil. Kol diyóre hoódde, Fuad bái, endilla endilla, añáttu kissú góror mazé mosibot. Zodi kissú help gorí faitté bála óito. Toi añí nize, añí ettún zottún mazé nai, añí nize arekzontún, ar uggwá fuaijja fuare Amerikar mazé hoiyóre añí ítaré 32,000 tiañ loiyóre ítaré foóñsai diyí. Te tiañ loi hoiyé de tiañ faiyé hoi bout dhilla lamba durot foriyóre añáre bois diyé. Donor fore zaiyóre zedin niki añí tiañ diyí, goni goni tiañ diyóre 7 din fore kuttar fua híte koumoré zulum gora cúru goijjé. Latti. No? Tuñí hoit faro de hotá iín hono. To fua de iín hono. Tuñí óile sairgwá toshkil hátti óito fare, ere tuáñr hálot bái no, sañte bái hoit no fare, híte tuáñre ere foóñsaibo no. Tuñí óile sairgwá toshkil hátti óile hono hom toshkil, hom bari, hom time no, long time. 7 mac, 8 mac, 10 mac, endilla endilla sairgwá toshkil ek sáte hátti, fura Arkanor mazé. Busidong ot itte mazor hitta uttor hittar mazé. Toi tuñí zibá niki, tuñí Hafez Saiful uba no niki, zibá niki añáráre dase mogorifor fore, askar soba masor fore añáráre etminan dita de, añáráre buz dita de, Hafez Saiful híba no niki tuñí? Toi tuñí kengori aijja e koumoré zulum gorí faror? Tuáñttú zodi, tuáñttún munafekor alamot yián asé de yián zodi age zaintam, tuñí ehóno basi faittá de yián no. Buzí faijjó? Toi acá gorí ehóno thaim asé, tuáñra beci zulum beci gorí félaiba yián, ar no goijjó. Hás gorí Abdul Halim, Mastor Nur Bocor, Amer bái, beggúnor fúañti somoi háçaiyí, beggúnor bái ende dhilla gorí mani zaitam. Aijja tuáñra nam dóra forer, yar age honó nam no dóri. Mastor dhakitam, bodda dhakitam, hásar dhakitam. Aijja nam dóra forer de kiyólla dile tuáñra koumoré ze zulum gora cúru goijjó, tuáñra ehóno basi faribá de yián no. Allah beci dure no. Allah dhake asé. Allah e decor ducmon ókkolore ekká gorí pawar diyére, beci somoi no de pawar ibá. Uiyottú fagga sailé gúriyóre noóile laitor gurat za, noóile oinor thalat za de. Ei tuáñrattú fagga sai diri, tuáñra tablet bisiyóre sorkarore thiañ de, sorkar loiyóre tuáñra sá gúriyóre koumoré zulum goror. To goró, hodin gorí faribá, hodin mari faribá, tuáñra maro. Ar tuáñra zin maro, tuáñra hoó de añára ARSA mari de, tuáñra ARSA maro, ARSA gorí mari no faraijjó. Tuáñra zun maror, hún de hún ARSAr kissú no. Oi somainno hodún sáti pablik, sáti fuain hín, hín tuáñrar báiyain de dhilla, tuáñrattú asé de ítara dhilla báiyain, ítara dhilla bafain. Tuáñrattú asé de ni, zin tuáñra ze maya, maya fuaindóre maro hítara, tuáñrar biçiyain hítara dhilla, tuáñrar bóinain hítara dhilla, tuáñrar maáin hítara dhilla ódde. Ó hoillar baf ókkol, bazi ókkol, ehóno somoi asé tuáñra, Allar hañsé toba goró, Allaye maf gorí de fare. Kintu tuáñrare koume maf no goríbo. Ehóno kissú somoi asé, tuáñra sudori zogói, tuáñra bála ói zogói, ehóno somoi asé. Hás gorí Hafez Saiful, tor héçe to ar buwái zaibo, buijjó né? Tor bái asé de, sóri, tor ar buwái zaibo. Ehón kiyóre dhoraiyóre no hoi. Sar pe kafan bandhne wala maut se nahi darta. Ehón kiyóre dhoraiyóre no hoi. Añí dhorai de cúdu sirif Allar Rosul duizonore dhorai, maa bafore dhorai, ar ustadore dhorai, ar amir muhtoromore dhorai de. Duniyar mazé ar kiyóre no dhorai. Ar mot hotún óibo, ar mot hondilla óibo, ar mot ki maincór átot óibo náki eñt óibo, ín Allar nozdikor mazé beci bout age lóti, añí duniyat aibar age lóti zana asé. Ar zodi tuáñrattú héndilla honikiyóttu zodi héndilla himmot táke de óile, honikiyóttu héndilla dom táke de óile, ar nombor, ar WhatsApp nombor añí diyé dilam. Ehóno dom 01870681890, ibá ar WhatsApp nombor. Honikiyóttu zodi óddur himmot táke de óile, añár loi personal bábe contact gorí aiccó. Tuáñrattún añáre tuwa no foribó. Buijjó né? Añí tuáñrattún añáre dha no foribó. Tuáñra honnát asé de thíkana gán dile óibo, añí ót aiccúm. Buijjó né? Aijja WhatsApp or mazé gal mari diyar no. Ze Allaye añáre banaiye, Allar kosóm gorí hoóir. Tuáñrattún añáre dha no foribó. Tuáñra honnát asé thíkana gán añáre diba. Face to face. Allaye haré hoddúr dom diye, hoddúr himmot diye, yián sait faribá. Te hoór Saiful, boic de toré zaibo, tui añár loi kontak gorí aic. Bonduttor mulla no rakós de koum beça tui. Munafekor fua beça tui. Tui añáre hotá, tui muckilor mazé asós, tor bou osusto óiyer, tui añáre hotá ehór hoiyós de, cúde ehóror mazé añí te sáte sáte añí nizettú di no fari de, añí ar zon tulóre toré thiañ foóñsai, hone aijja toré thiañ di de yián, yián hone hoóidde no. Yián dawa gorídde no. Añáttu thiañ foicá don dolot kessú no lage, añáttu don dolot duniyar mazé beggún asé, añár maá asé, añár bafó asé. Duniyar mazé añáttu ar don dolot no lage. Añár don dolot, thiañ foicá, cúna candi beggún añár maa baf. Añí tottú thiañ ín saibólla, thiañ ín dawa goríbolla toré hotá hoóidde no. Toré tor kuttar fua duniyar mazé no tón sa, toré tui báfi sa beça. Zisne toré ze hálitte toré maribólla, Wari mazé ze hálitte toré maribólla bóliyore sórkar foóñsaiye. Zisne tui kuttar fuare añí basai di. Añí hone eçe no accílam. Añí accílam de Donhálir berekor mazé. Tui kuttar fuare añí basai di, toré maitte aiyér de sórkar ekkuare sairó hátte gírer de toré. Sórkar gíribolla aiyér de eçe farar maincé añáre hoiyé, añí toré fúañti fúañti toré añí basai di ódde. Allar hókum accíl toré añí basai di. Tui aijja hálitte fúañti bíriyore tui kuttar fuaye, kuttar fúañti bíriyore kiyólla koumore zulum gorór bazi. Allar waste. Hítare ze niki basai, ze tará hítare basai loi, hítarar uore, hítarar uore ocánti lage, añáttu duk lage de hítarar uore. Tuáñra to báfi sá, tuáñra kissú kissú thiyalla bóli hítar hálittar bol deháiyore, kempor mazé maincóre dhuáñr bol deháibolla bóliyore, hítar lesa diyore tuáñra añár name komplain diyore tuáñra hítare basai loiyo. Te basai loiyore tuáñra aijja goijjó de ki? Tuáñra hítare zeén basai loiyo, héen ebela hítare yar rukó na. Zune zune basai loiyo hítare añáttu nam hoó no foré, tuáñra beggúne hoóit faro. Hone hone basai loiyo de ín, nam hoó no foré, tuáñra nam no hoói. Hone dhore no hoóidde yián no. Tuáñralla córom óibo hétolla no hoóidde añí nam yián. Tuáñra zune zune añálla komplain diyore hítare basai loiyo. Te hune hune yá hítare rukó. Naki tuáñrar bóinore no mare de, tuáñrar maáre no mare de, tuáñrar báiyaindore no mare de, tuáñrattú ocánti no lage de. Báfi sá foribó, musolman hodún beggún ek zagattú aiccé de. Baf Adom, ma Háwattú aiccé de beggún. Beggún ek dhílan, decór woton de ekkán. Beggún ekkán, woton ekkán, dec ekkán, estet ekkán, koum uggúa, dórmo uggúa. Tuáñra goijjó de ki? Yá goródde ki tuáñra? Tuáñra yá hítare rukó. Óito fare añár boic háletor zaibo. Hálet añí toré hoódir, buijjós né? Añár bútore insaniyot asé, añí gorib maincór fua óileyo añár maa bafor cíkka asé añáttun. Háletor fore, háletor fore ar uggúa manúic asé, añí nam no hoói. Añár fúañijja manúic, edde fúañijja accíl, nam no hoóir añí. Híte hodin añár hodin egana goiccé, dónki ókkol dilo. Maincé uggúa hotá no, muckillar faní dóng no, sóid no fúnos. Dónki héndilla de de no. Ar no, kiyólla family memberot kiyólla zabi tui? Tottú zodi añáre mara foredde óile, añáre kissú gora foredde óile, tui añár muúntu no aibi. Ar tottú añár muúntu aite dhor lagedde óile, añí tor muúntu aiccúm. Buzí faijjós né tui? Tui ar héndilla zibonor mazé híyan no goris. Ar tui zibá niki uggúa loi, Yonsom Ludan farar mazé uggúa zibá niki manúic mari félaiye, sídin nam manattú foragi, mazur, théng ekkán mazur. Tui aijja tor uore lanot íba aibó. Uggúa hotá no fúnos, خدا نے جو زندگی دی ہے وہ میرے لیے نعمت ہے۔ جس نے زندگی کو نہیں سمجھا اس کی زندگی پر لعنت ہے۔ ارے سالا، تیرے زندگی پر لعنت ہے، ناجائز کی اولاد۔ تیرے پاس دم ہے تو اپن کے سامنے آ تو۔ ہم شیر کی بچہ ہے، تیرے جیسا کتا نہیں، کتے کی بچہ نہیں ہے۔ امیروں کے کتے بھونکتے نہیں۔ Zodi gom maincé fale de kuñir eddo, bála maincé fale de kuñir hín mate no saicce na, gaggúa no saicce na. Tuáñra de bára najaiz ki kutta, zoñra kuñiror fuain tuáñra. Gom maincór fuain no. Aijja tuáñrar zoriya tuáñrar maa baforé hodún maincé galali gorér, hodún maincé tuáñrar maa bafor name gibot gorér. Tui báfi sós né bára, toré biyai kiyólla, toré tar maa bafe biyai de, toré hín goríbolla niki? Koumoré zulum goríbolla niki bára? Kuttar fua bára. Tami soriyar. Tui ítaré Ludan farar hítar maze zite hono tabbe de noite. Añí ítar fura detail en, ítar farat zaiyóre, ítar górot zaiyóre fura detail tuwai sai, sek gorí sai, takid gorí sai. Te tabbe giri goitto noite. Íte sirif maincór hagos, maincór hagos fottor lekito, 1500, 2000 tiya loito de. Ar Latogangor, kessú Latogangor ham goittí nemere zaiyóre Latogangor nelai aní dito, 10-20 házar tiañ loito dur. Hínor tabbe hoó de no bera, toráttu tabbe no óite, tui de age thaimma tabbe goittí de. Hoyasir thaimma tabbe goittí de tui. Tui de añáre loto faiyós hoyekbar, buzós né? Tui ene dabbur thaimma, thaimma accíl, thaimma mor for fúañti, hé thaimma zaitam de. Fonná fore thaimma mor for fúañti fonná foijjílam de. Tui añí toré hoyekbar loto fai, tui de añáre bála gorí sinós. Tui uggúa tabbe bera. Tui aijja tui nize tabbe ói uggúa bála maincóre mari félaiye. Tui hítare maijjós de hondilla gorí maijjós tui? Toré Allaye maf goríbo né ki bera kuttar fua? Tui hítare faáror bútore bañdí, bañdí eranor fore hítar góror mazé manúic de fárai de tiañ 35 lak tiañ dile tor zamaire eri de félai, mane manúic de fárai. Uggúa súço maiyafuar hanor hamfúl bisire toré hítar biçiye tiañ diye de 35 lak tiañ. Tiañgún loiyós tui, hítar añta hítare gat kuráiyore hítare tui ziañta gator bútore góla di meçi zafa di mari félaiye de, tui ottór kuttar fua bera, munafikor fua bera tui. Gorur fua bera, háiwanor fua bera tui. Añí toré aijja ekkán hotá hoir, buzós né? Añáre fáhar tole duniyai sine, buzós né? Tui ekzon no, duniyai sine. Tui Romzan cécor fore Id zaiyóre lóti tui din gonibi. Idor foror din lóti tui din gonibi de hodin hoibar né? 10 din. 10 dinor bútore tottú zedún goittó mone hoó, tottú zedún maitto mone hoó, edún mari féla tui. Goni goni 10 din. Id zaiyóre, Idor foror din lóti goni goni 10 din, 10 din gonibi de tui. 10 dinor bútore tui, toré hone biyai, añáre hone biyai, toré daháiyum. Duniyair mazé noóile tui tottú tábore noóile añí tákiyum. Duizon táki no faribo honodin. Noóile tui tábi, noóile añí tákiyum. Buzí faijjós né tui? Añár boyos to toré eçe zaibo bera. Tor dom táile tui añáre eçe boyos di aic. Tui hoddúr tákar thíkana gán dis añáre. Añí héçe aiccú. Ar tor dhílla najayes ki kutta no bera. Tor dhílla sura, sura bafor zonom no. Buzós né? Kiyólla koumore zulum gorór bera tui? Kuttar fua bera, tor decót tor farar manúic no, tui ziín zulum gorór, ziín maror, maror dóro ziín gorór tui, hín tor farar manúic no né? Ulafe hoilé tor farar manúic, Tomfara hoilé tor fara, Sindong hoilé tor fara, beggún, beggún tor farar loi bazaiya fara no né, tor farar manúic no né? Tui moille tor oinno faijja loi zaibo né ki? Tui moille edde tor hañdor loibo tor faijja dháki ne, tor faijja loibo de. Tui aijja tor bái, tor uggúa cúddor báire tui mari faijjós de, héndilla koum bera tui, kuttar fua bera. Tor bái loi hotá hoi añí. Tor báiyore tui maranor fore. Tor bái to, tor bái híte to dini elóm foijjé, híte to alem. Tor dhílla kuttar fua no, tor dhílla munafek no. Híte din duniya sine. To tor lesa no dóre, tor fisali no dóre de, hétolla buli tor báiyore mari felaiyós de. Ekkán, arekkán asé, tui zobin kinnós de héçe, híter namot hodin zobin kinnós. Zobin hín híte loibo buli, loibo buli thári tui híter bou hoi añáre. Moloi Cómsur bou hoi, Moloi Cómsur loi forisito, bála forisito asé. Moloi Cómsur bou hoi añáre. Híte to Moloi Cómsure tor lesa no dóre de, hétolla buli tui hítare maijjós de bera. Munafek bera. Añí toré aijja last date dir. Idor foror din loi tor 10 din gonis tui. 10 dinor bútore toré zodi Allaye añáre háyate raikké de, toré